environs du 15 août, deux opérateurs de Marseille. Eiu socu incaricatu di a pruduzzioni di l'emissioni di France 3 Corsica Via Stella, è pruduzzioni di l'emissioni di l'antenne. Allora, e pruduzzioni di emissioni di l'antenne, vale à dì l'emissioni cutidiani, l'emissioni settimanali, l'emissioni misinchi. Vale à dì l'Inseme, l'emissioni di Filippu Martinetti pendant le 20 heures, vale à dì l'emissioni Par un dettu, les Carnets de Méditerranée, Vents du Sud è tant'altri. A nascita di Via Stella era interessanti chì si purtava à listessu tempu una crescita di prugrammi, ma si purtava un prughjettu incù l'Università di Corsica, un prughjettu chì s'eranu messu in ballu e furmazioni prufessiunali, e furmazioni di l'audiovisivu, è cum'è u media, oghje a televisione hè unu di i media, diciaremu, i più sparti, c'era a pussibilità pà tutti i ghjovani chì avianu fattu i so studii, chì eranu nati quì, chì avianu fattu i so studii in Corti, di truvà un impiegu in casa soia. Via Stella, al di là di una televisione, hè un prughjettu di sucetà. Hè un prughjettu di sucetà chì, oghje chì oghje, a televisione hè di primura, hè u media u più spartu, è u fattu di pudè dà à a ghjuventù a pussibilità di travaglià ind'è sè, d'avè fattu i so studii ind'è sè, hè impurtantissimu. Parmette à a ghjuventù d'ùn disradicassi micca, parchì hè un prughjettu chì ci hà avviatu è oghje stu prughjettu quì ci cumanda d'ùn ghjimbà micca u spinu, parchì ci sò stati parsoni chì si sò mossi, chì sò falati in carrughju, ci sò stati parsoni chì anu purtatu i litighi, chì anu luttatu da chì a televisione esisti in Corsica, è oghje hè francamente una di e più belle riisciute par contu meiu.